Acara ini disponsori oleh Pamirsa, Tim Pengendalian Inflasi Daerah TPID Kota Denpasar nyelehin kawéntenan miwah harga pangan. Parikrama inucap wantah pinaka pangupaya ring sajeroning nyokong nureksain inflasi daerah ri tepengan mangkin, sané kapimpin langsung olih Kadis Perikanan dan Ketahanan Pangan Kota Denpasar, Ida Bagus Mayun Suryawangsa. Seselah inucap kadulurin antuk ngrauhin CP Sumber Pangan miwah Pasar Badung. Saking seselah inucap kauningin kawéntenan beras premium mungguh ring makatah arga 11.100 rupiah kilo, raris beras medium 10.100 rupiah kilo, tepung terigu makatah 9.000 rupiah, gula pasir makatah 11.000 rupiah kilo, miwah minyak goréng langkungan 12.000 rupiah kilo. Kadis Perikanan dan Ketahanan Pangan Kota Denpasar Ida Bagus Mayun Suryawangsa maosang, utsaha nyelehin kawéntenan miwah arga pangan ring pasar miwah genah pamasuk rajeg kalaksanayang olih TPID Kota Denpasar. Pamargi inucap pinaka cihna sokongan ring pangupaya antuk nes inflasi ring Kota Denpasar. Parikrama inucap rajeg kamargiang tios operasi pasar sané kaaptiang sida nyokong nes inflasi miwah mastikayang kawéntenan pabuat pangan miwah arga bahan pokok degdeg ring pasaran. Anutin seselah punika kauningin kawéntenan stok pasokan bahan pokok kakantenang aman tur arga ring pasaran kantun degdeg. Duaning asapunika, program-program pengendalian inflasi sayan katincapang. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.